da gelemeyeceğim. Gidemeyeceğim. Çünkü annem çok hastaydı. Bugün akşamlarda oku alnımdan biraz şişik. O yüzden bugün okula gelemeyeceğim. Sonra buradan beni izleyen okuldaki arkadaşlarıma selam söyleyeyim. Gerçekten hastalandık, annem var, annemin bir ateş falan var. Ben de bugün ona bakacağım. O yüzden bugün okula gelemeyeceğim. Şimdi kayda devam edelim. Böyle şöyle göstereceğim. Altın bir slime'ım var arkadaşlar. Bunu dün yapmıştım. Şimdi istediğim altın slime. Ben bu slime'ı ele yapışıyor. Aldım da ele yapışıyor bu slime'ı. Şimdi onu yapacağız. Yakında bırakacağız. Şimdi bu slime'ı ele yapıştığı için biraz su sıkacağım. Tamam. Biraz daha yoğuralım. Kamera bulandı biraz. Biraz bulandı arkadaşlar. Kamera biraz bulandı sanırım. Biraz daha bulaşıklı bence. Tekrar çıkartayım. Annem de arkadaşlar içeride uyuyor. Uyusun. Ben de video çekiyorum. Biliyorsunuz bir tane video izledim. İkinci bölümde attım mı hatırlamıyorum. Şimdi versin bir tane. Video izlemiştim. İkinci bölümde herhalde attım. Arkadaşlar şimdi bu ikinci bölümü de attım diye herhalde sildim. O yüzden atamadım herhalde. Şimdi kanal uzun zamandır ben video atmıyorum. Bu uzun zamandır atmadığım ikinci video. Yani bir tane 8 Mayıs 08 05 2018'de çekiyorum ve 08 05 2018'de de yayınlayacağım. Bugün çektiğim videoyu bugün yayınlayacağım arkadaşlar. Sakın kaçırmayın. Güzel bir slime arıyor ama taşları biraz pardon. Çok güzel bir slime. Ben bunu ikinci kere tutarla yapmıştım. Yapıştırmak için aldığım bir tutarla. Kardeşim dedi ki gel bir abla biraz küçük slime yapalım dedi. Ben de yaptım. Çok az tutar kullandım. İçine biraz su koydum. Tutarla yaptım. Bu ve bitmek üzere olan biliyorsunuz ki uzun zamandır video atmıyorum slime videosu. Videodayken slime videosu atmıyorum uzun zamandır. Ben de bugün bir slime videosu çekeyim dedim. Çünkü hatırlarsanız bir videomda slime videolarını mesela bir ayda bir iki kere demiştim. Bu ay bir kere attım. Atıyorum hatta. Birinci bu. Biraz daha bırakacağım bence. Tamam. Daha bırakacak demeyelim. Arkadaşlar diğer altı slime yaptım. Şimdi olmaz ya. Güzel. Arkadaşlar annem sesleniyor diye bakıyorum. Arada sırada şimdi de hemen bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar baktım anneme. Benden bir bardak su istedi. Ve bir bardak su verdim. Minnacık ama ses de çıkarıyor. Ses çıkarmaya başladı. Herhalde biraz bu aklıma gider. Ses çıkarıyor. Kulaklık taksak mı? Bakalım. Kulaklığımı alıp geliyorum canlarım. Arkadaşlar bulamadım kulaklığı. Ama zaten bir buç yapma videomda denemiştim kulaklığı. O sesim çok kötü
çıkmış. Bozuk videonun videosu diye öyle bir şey göndermiştim. Ama içinde sesli bozuk vardı. O videoyu izlerseniz kulaklığımın sesini anlarsınız. O yüzden şu an getirmedim. Ve bulamadım. Evet arkadaşlar, isterseniz bir slime videomuzun sonuna gelelim. Bu altın slime'ı beğendiyseniz yorumlara altın slime yazmayı unutmayın, ya da şöyle bir şey yapalım. Bu videoyu sonuna kadar izleyenler yoruma altın slime yazsın arkadaşlar. Evet, şimdi videomu bitiriyorum. Arkadaşlarım, slime ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.